O agora Timor-Leste se dá o que capacidade a controla atividade pesca ilegal e arrailaran. Ta maneha huhu si tinen rihun rua seruresi nualu, tu tinen rihun rua nulu. Timor-Leste lakon ikan quase tonelada atus idal limani. Questão ne fossai husi diretor geral pescas iha Ministério Agricultura e Pesca Acácio Pinto ba jornalista Quintane iha Timor Plaza. Nia dehan se calcula ba osan hamutuk 800 mil. Tang ne ba oin tengki kontrola didiak nune labele lakontan ikan. Para kita kalkul bawasan. Nia dihantan tinang oin governo Australia se facilita ro rua ba Timor-Leste ho di kontrola pesca ilegal iha railaran. Nia mosa firma liutan katak ro ne behetang autorização atu kair ikan governo se taumos observador sira iha laran. Nune bele kair ikan ho diak no responsabilidade. Madalena Horta, STL News.